Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syarrul biqa aswaquha." Sepaling jahat negeri, aswaquha, pasar-pasarnya. Wa khairul biqa masajiduha. Dan sepaling baik negeri, artinya napa nang terbaik di negeri, di satu negeri apa? Masajiduha, masjid-masjidnya. Jadi sepaling jahat negeri, artinya dari satu negeri, anggap misalnya Paringin, Balangan nih, nang paling jahat apa? Pasar-pasarnya nitu nah. Karena di pasar nitu sering terjadi maksiat. Mata memandang nang haram, telinga mendengar nang haram, muntung menyebut nang haram. Ya kalo, pasar sunyi, dudukan bakumpulan para pedagang manguyai urang. Han, di pasar tu. Dan di pasar itu banyak urang-urang nang meninggalkan kewajiban. Banyak urang nang kada sembahyang. Banyak haja pang nang sembahyang jua, cuma banyak lagi nang kada sembahyang. Badusta, menipu urang. Jadi pasar tu disebut syarrul biqa, sejahat-jahat tempat di satu negeri. Pasar mana haja nitu. Nah, jadi kita urang-urang beriman bukan berarti kita kada bulih ka pasar. Kada. Nabi sudah menyebut bahwa pasar itu sejahat-jahat tempat di satu negeri. Jadi bila kita ka pasar tu jangan balalawas, habis keperluan bulik, dan beradab dengan apa yang diajarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah ke pasar itu jadi ibadah. Di antara yang diajarkan Nabi bila ke pasar tu. Jadi sekali lagi, bukan berarti kita umat Rasulullah tu kada bulih ke pasar, kada. Nabi cuma mengingatkan aja bahwa pasar tu tempat nang paling jahat di satu negeri. Sakira kita waspada. Nah, tapi bila kita kawa manuruti napa nang ujar Nabi waktu di pasar nitu, kita dapat pahala, dapat pahala. Nah, di antara yang diajarkan Nabi ketika di pasar itu apa? Nah, ketika masuk pasar tuh, kita berzikir. Zikir yang diajarkan Nabi ketika masuk pasar tuh, membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit. Sama haja nitu lawan kita zikir apa, zikir habis sembahyang maghrib, habis sembahyang isya, di situ sama. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit. Di situ sama tambahannya nah, wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, jadi hujungnya sama, cuma ada sedikit tambahan. Itu yang perlu dihafal banar tuh. Nah, jadi bila kita membaca zikir nitu ketika kita masuk pasar, dapat sejuta pahala. Sejuta kebajikan. Ya, Tuan Guru bahari itu sidin di pasar tuh kada ada tuku. Tapi sehari-hari ke pasar sidin, hari-hari ke pasar. Jadi ujar murid, "Napa pian guru hari ke pasar nih? Pada pian kada baisi toko?" Jar sidin, "Aku handak dapat fadilat sejuta kebajikan." Napa? Bila masuk pasar, membaca doa nitu sekali, zikir nitu, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali aja. Kan nyamannya jadi umat Rasulullah nih, sedikit begawi, sedikit baamal, pahalanya sing ganalan, sejuta pahala. Amun kita begawi lawan manusia membaca nitu, adalah upahnya sejuta, ayo. Adalah upahnya sejuta. Begawi betukangan di rumah urang. Begarak anu, sacatukan paku haja nah. Tok, tok, sejuta lah upahnya nitu. Bataha sejuta wahini. Paling gancang upah tukang, apalagi harian, tangah 200. Anggap 200 lah dirarakan seharian, behujan bepanas inya. Behujan bepanas. Lawan Allah Ta'ala sakali berzikir nitu aja sejuta pahala, sejuta kebajikan. Dan nang lebih utama di pasar nitu jaga pandangan. Jaga pandangan. Nah, itu nang disuruh Nabi. Jaga pandangan, jangan sampai kita belihat nang haram. Kalau talihat kada papa. Inya malihat nang haram tu jadi dosa apabila pertama manjanaki, nang kadua maasai. Jadi bila manjanaki atau maasai, amun talihati langsung tunduk, kada papa. Atau kita memandang langsung berpaling, ini diharamkan Allah Ta'ala, sing ganalan pahalanya. Urang nang menjaga pandangan dari nang haram karena takut lawan Allah, dia akan merasakan lezatnya iman, dia akan merasakan lezatnya beribadat, dia akan merasakan lezatnya berzikir. Kanapa kita berzikir kada nyaman? Kita kada menjaga pandangan. Kanapa kita sembahyang kada kawa khusyuk, kada kawa lezat sembahyang? Karena salah satu faktornya kita kada bisa menjaga pandangan. Tapi kalau kita kawa memalingkan pandangan kita dari nang haram karena takut lawan Allah, kita akan diberi kelezatan iman, kelezatan ibadah. Nah, jadi urang-urang pasar tu bukan jahat kalau inya menjaga dirinya dari hal-hal nang haram, luar biasa. Nah, masuk pasar sudah dapat pahala sejuta, pahala kebajikannya tuh. Baca zikir tadi sejuta pahala sudah. Nah, kemudian inya menjaga pandangan dari nang haram, dapat kelezatan iman, kelezatan iman. Kaina waktu di pasar itu nih, bagi urang nang pasar nih, bagi urang nang pasar, nang hari-hari ke pasar nih, apalagi kawa berzikir kepada Allah di saat urang nang banyak lalai, banyak kada ingat lawan Tuhan, kawa berzikir mengingat Allah, maka orang itu dapat pahala 100 urang nang mati syahid. Urang nang berzikir mengingat Allah di tengah-tengah urang-urang nang lalai, itu dapat kana lahum mi'atu ajri syahid, adalah bagi dia 100 pahala urang nang mati syahid. Nyamannya jadi umat Rasulullah nih nah lagi. Urang tuh hartan di pasar jam 9, oh tadi baluman duha nah waktu di rumah, tinggalakannya, tinggalakannya atau suruhnya pembantu atau raramiannya pulang, raramiannya urang betutukar lawan inya, tinggalakannya sembahyang duha dua rakaat haja, pahalanya seperti urang nang mati syahid, bukan seikung, bukan 10, 100. Ada gampang-gampang. Mun kaya kami-kami di pesantren ni, kada saitu pang pahalanya. Nya berat jua pang. Semakin berat lawan nafsu, semakin sulit lawan nafsu, semakin ganal pahala ibadah nitu.